Dvni rø du we gvray dvbù mòngkà nø Luka lèga 21 tut 12 cì kèní 19 cì høq íe. Iwe yvdv́ng pv̀n shvngbe shvni mvhø̀m ra dvgvp vsvng í namaq svng ètvpnøng nø vré dvkívtnøng dv́ngí dvshìlv́m júrøt chùm nvng tongchùmrì svng tvlē bǿnøng nø ngà bø̀ng dvpvt rvtnø koqkv́mrì nvng dugvm zø̀rì mv́ldv̀mø èshør bǿnønge. Wedø í weí namaq dvpvt shvkse wáshìlv́m tvrà èí yalongnønge. Wervtnø namaq svng kadøwa vtv́ngshìlv́m nø vsvng kèní màdvdvm mvdvklv́m rvt namaq nøt vdùng taq gvcvt nàjúnshìnøng. Pawalv́m wani namaq svng ngv̄nsharì shvngbeí vgvm gø mvdv́ng nø vtv́ng gø mvngøtlv́m høq nønggøp kà nvng zitnøt nø ngàí namaq svng zí daqìe. Wemvdv̀mø namaq nvpè nvmè maq nvng nvnvm nvchvngrì nvrì nvrvprì nvng rvmnvng rìí gø ènv̄mv́m bǿnøng høq í longe. Vrá namaq tiqmaq svng nø angmaqí shí dvzv́r bǿnønge. Wekvt nø ngà bø̀ng dvpvt rvtnø ngà bø̀ng dvpvt rvtnø gø namaq svng nø vsvng dvciq shvngbeí shèngōvtnønge. Iwe namaq vgōni tiqhǿng gø màmv́ngá. Namaq ètv́n èzv́ngshìnøng weí namaq gønshaq dvtut èlún longnønge. Wa nø Yesuí shø̀nò mòngkà gaq dvni tá lúnshì we tvrà íe. Yesuó bø̀ng rvtnø gvray dvgung rvtnø angó døngman we tvrà rvtnø vhǿm lòng we dvshà mvhøtrì vsvng í nøngmaq kaq shèngō tvrà rì nvng nøngmaq gønshaq kaq dvbømshì høq shvt høq shì we høq nøngmaq kaq vsvng í mvshúngshì we shvngō we tvrà shvngbe nø Yesuó bø̀ng rvt gvray dvpvt døngman we shvkse dvpvt gvrayó mòngkà dvpvt gvrayó dvrá dvpvt íe. Wa í nìnø welòng bv̀nlì shvngbe nø gønshaq dvtut lúnò bv̀nlì shvngbe ìshut ègv̀n lúnò bv̀nlì shvngbe mv̀ng íe. Wa mekaq yamòngkà taq kèní dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq oqà.